الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб цинги часталда бицизе хьул бугелдасан ккола, цинги кьенсеразул гьаб рахъалъул гӀалимзабасан. Ва гьаб рахъги гьеб ккол гӀеме-гӀемерал гӀалимзаби жинда жанир Аллагьас гьарураб бакӀ, чӀахӀи-чӀахӀиял вализаби, шайихзаби. Иншаллагь рахӀман, хьул буго, гьезул баракат нилъе щвелин абун, «عند ذكر الصالحين تتنزل الرحمات» абухъе, салихӀунал рехсеялда аскӀоб Аллагьасул рахӀмат рещтӀулин абун. Цинги гьелъие нилъе ГӀусман-хӀажияс бицизе буго, цинги жив-жив гӀалимчиясул гӀумру лъихъел цӀаларал, цинги кинаб гьезул Аллагьасукьа хӀинкъи букӀараб, нахъ рачӀулел нилъер наслабазе гьеб нахъе хутӀулевлъун букӀизе. Гьеб ккола нилъер гьаб жакъаги ва гьединанго сунги нилъеца цинги бахъулеб, гьаб цинги видеоялдасан ругеб цинги мурад гьеб ккола, тарих нилъер жиб кӀучечӀого нахъе хутӀулеблъун букӀи. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Гьанже сонго абухъе лъалеб жо гӀемер гьечӀоха, للأسف, гьанже гьазул хӀакъалъулъ лъалеб дугьанис рагӀараб жо бицилаха. Гьанже гьаб нижер район, ГӀали-ХӀажав, нижеца абухъе, къватӀисел чагӀаца нижер тӀубараб районалдаго Къаралал абулаха. Дида рагӀана даргабаца магӀарулалъиялдаго Къаралал абулинги абун рагӀана. Гьедин бугищали лъаларо. Нижер районалдаго Къаралал абула, гьанже районалда жани нижер Къарахъ мухъги бугоха, гьаб Кьесерухъ мухъги буго гӀириса тӀадехун, лъоба Лъоброччисезул мухъ, лъо мухъ, нижер мухъ гьалда рис гӀур абула, гьанже ШугӀафандисул, Багинисезул ва Магъар росдалда сверухъ ругел росабазда Мукракь абулаха, ункъиде бикьулаха нижер район. Гьанже сон нилъеца дагьа-макъаб лъалеб жо къаралазул гӀалимзабазул бицана, халас гьезул баракат щвеги нилъее. Гьез нахъе лъимер кьеги, гьанже жакъа лъалеб жо кьесерезул рукӀарал кӀудиял гӀалимзабазул. Гьанже нилъеца цебего абухъе, гьанже гӀалимчи камурав росу цогидал Дагъистаналъул росабазулго гӀадин гьанирги рукӀунечӀоха. ЛъикӀаб гӀелму лъайбиги. Гьанже нилъеца бицулеб буго гъоза гъорлъги цере тӀурал, жидеца гӀемераб тадрис гьабурал, тӀахьазда тӀад гӀелмуялда жани хӀалтӀи гьабурал, такъриратал, тӀухьдузда жидер такърират ратулел чӀахӀиял гӀалимзабазулха цинги. Киназулго бицанани, тӀоцебесеб иргалда нилъеда гъозул лъалебги гьечӀоха, заманги халалъиларищ гьанже, щин-щинасул бицун, нилъеца гьедин чӀахӀиял гӀалимзабазул бицилаха. Гьезул баракаталда хьолгилъун. Гьанже Кьесер мухъалъул бищунго тӀарада батулеб росу буха нилъеда Рилъаб росу. Доб Рилъаб росул, ниж гъора Кокрекалда цӀалулеб мехалъ, ГӀабдулмажидин абун кӀудияв херав чи вукӀана, чачаназде гочине гьарулеб мехалъ, гъос абуна жодор 150 цӀа ракиги букӀанила, 10 цӀаларав гӀалимчиги вукӀанила росулъ, 10 гӀалимчи вукӀанила. Гьанже гъозул цевесел кӀудиял гӀалимзабазул, лъалел гӀалимзабазул цевесев чи вуго ГьаракӀуниса СагӀидихъ цӀаларав вукӀун вуго гьазул МухӀаммад-ТӀагьирилан абулев чи. ЦӀоласа МухӀаммад-ТӀагьир гьечӀищха, нилъер гьазулги вукӀун вуго МухӀаммад-ТӀагьирилан абун кӀудияв бергьарав гӀалимчи. Рилъас. ГьаракӀуниса СагӀидихъ цӀаларав. Гъове инегӀанго гьанивги цӀалунха, гъова СагӀидихъги цӀаларав. Гъосул бицен буго имамас, рахӀимагьуллагь, имам Шамилица гъо МухӀаммад-ТӀагьир вукӀинчӀищ гъосул катиблъунха. Гьанже гъоб жиндир гъоб катиблъун, гъова цадахъ цӀалев гьалмагъги вукӀун, гьав ахӀун, гьасухъе битӀун букӀун бугила хабар, чапар кагъатгун. Гьанже гьав дагь махсара гьабулев, махсара бугев чи вукӀун вуго гьав, гьас абун бугила, гьев Шамил, Генуса Шамил жиндир цӀалулев мехалъ вукӀарав гьалмагъги вуго, кутакалда лебалав чиги вуго, гьев Генуса Шамил жиндир катиблъун вукӀин жиндиеги бокьилаан абун бугила, гьас махсара гьабулев чи вукӀунха. Гьас гӀузруги бачун абун буго, гьанже гӀайибги гьабугел, дани ккеларин абун, цинги МухӀаммад-ТӀагьир вукӀинчӀищ гъосул катиблъун, гьедин кӀудияв гӀалимчи вукӀун вуго Рилъаса МухӀаммад-ТӀагьир, рахӀимагьуллагь. Гьазул хадув ГӀерив къадилъун вукӀарав, ГӀерив цинги гьаб къаралазулги, кьесеразулги, рис гӀуралъулги наибзаби рукӀун вух имамасул заманалда. Гьанже гъозда тӀад вугев мудир Даниял СултӀан вукӀанаха ГӀерив. Гьанже гъо пачаясул наибзаби гьанир ругеб мехалъ гьаб Гъуниб округалда гъорлъ олеб букӀун буха, кьесеразул наиблъиланги абун, гьаб лъабабго Къарахъги, рис гӀорги, Мукракьги, Кьесерги жаниб бачараб цо наиблъиха. Гьев наибасул вукӀулев вукӀун вуго, цинги гьединан лебалав, цинги къазизабиги гъора гӀиривха цинги, хӀукму къотӀизе вугонаниги рачӀарал чагӀазе жо малъизегиха гъова гӀирив жиндир заманиялда къазилъун вукӀарав, рилълъаса кӀудияв бергьарав гӀалимчи вуго АхӀмад. ШугӀайб афандияс хъвалеб буго, гьаб кинабго гӀелмуялъул жоги цӀалун, гьанже фикъу доба гьонохъ, Ибну ХӀажар дибирасухъ фикъуги цӀалун, хӀадисги, тафсирги цӀализе жив гӀириве ахиралда ШугӀайб афандияс гӀелму цӀалараб бакӀ буго, хӀадисги, тафсирги цинги гӀирив гьав рилълъаса АхӀмад дибирасухъ, кӀудияв бергьарав гӀалимчи вукӀун вуго гьавги рилълъаса. Гьазул гьединго машгьурав кӀудияв гӀалимчи вуго рилълъаса Халид. ХӀатта бицен буго дов машгьурав, Дагъистаналдаго машгьурав гьечӀищха цинги, Кьурушах Халил, рахӀимагьуллагь, нилъеца гьесул дагьаб-макъаб жо бицана хасун. Цо бахӀс ккараб бакӀалда Халил цин къезавун вукӀанила, гьав рилълъаса Халид дибирас бицулеб буго. Гьедин лебал чи вукӀун вуго. ГӀемерав чи цӀализе гьавурав. Гьевги цинги гӀиривги дибирлъун вукӀарав. ГӀемерал сонас цинги, дол гьазул росу чачаналде гочине гьавураб мехалъ кӀудияв цинги ригь арав херав чиги вукӀун гьанив росулъ хун вугоха. Гъов ниж гъова рукъалда вукӀарав, гъов ГӀабдулмажидица бицулаан, гъустаги лъалев вукӀана гъов мунагьал чурадица. Гъов Халид лъалев вукӀана. О, Халид лъалев вукӀана гъуста. Гъолла гъосул умумул бечедал чагӀи рукӀанила, ракьалги руги, гӀи-боцӀиги бугел чагӀиха. Гьав гьитӀинаб къоялдасаго нахъе тӀахьазде, гӀелмуялде вуссун, щибиниги гьаб магӀишаталъул хӀалтӀи гьабизе лъаларев чи вукӀанила. Гул къазе лъалароанила гъосда. Гьаб тӀехьалъул гурони мацӀ лъаларев чи вукӀанила гъов. Гул къазе лъалароанила. Гьадинан рес бугел чагӀазул чиги вугонаниги-ха, щибниги гьаб магӀишаталъул хӀалтӀи лъаларев чи-ха, гъоб тӀубараб жанги рухӀги гӀумруги гьаб. Гъото хъалиян какун гьабураб щиб буго гъосул? Ражизалда гьабураб назму. Халидили? О. Гьанже дома хо бейзабулеги рукӀун цо-цо, гӀалимзаби рукӀун, о. Ас какулев О, буго, о. Халидил назму буго Ражизалда хъвалеб гъоб какун. КӀудияб берал гӀемерал чагӀи цӀализеги гьарурав. Гъосул, Гъосул цӀаларав чи щалда вукӀанцин? Гъосухъ цӀаларав чи вукӀун вуго, гьанже нахъа вукӀарав, гӀирисезда гъов гьанжеги лъал кӀудиял чагӀаз гӀириса, ГӀабдулкъадир. ГӀабдулатӀип. ЛъикӀав факъигь вукӀун вуго. ЛъикӀав. Цинги ГӀабдулкъадирил абун магъариса вуго. ЦӀаларав чи гъовги цӀалун вуго Халидихъ, лъикӀав гӀалимчи вукӀун гъовги. Меселавин абун кӀудияв гӀалимчи вуго Кьосродаса, гьаб рис гӀуралъул Кьосродаса, Меселав, кӀудияв Меселав абула гъосда, гьаб хӀукуматалъул заманалда вачун ана гъовги, репрессировать гьавуна. Гъовги вуго Халидихъ цӀаларав, гьел кӀуди-кӀудиял гӀалимзаби. ГӀемерал мутагӀилзаби рукӀуна гъосухъа, рукӀарал чагӀазда гъорлъан цинги доб Лъебел мухъалдаги, гьаб Къармадил гьаб мухъалдаги машгьурав, дурасаги рукӀун вуго асул. Гъосул васасул вас вукӀана ГӀабдулхӀафизин абун, ва Кокрекалда гъос бицана, жив гьитӀинав чи вугеб мехалъ, Къамилухъа цо гӀолохъанчи вачӀанила жодор росулъ, росу кӀийидеги бикьун, кӀиго кӀудияб тухумалъул дагӀбаги ккун, чӀай, хъвей, ккеялде хӀинкъи бугеб гьединаб хӀал бугила росулъ, рекъел гьабизе дозул чагӀи гӀенеккулев чиги вукӀун, гьав вачизе вачӀанила цо гӀолохъанчи жинда лъалила. Жинда лъалеб мехалъ, гьав Халид вачизе дозе рекъел хабар бицизе. Гьанже хадусеб къоялъ радал сордоги бан, ихдалил заман букӀанила гъоб, къватӀир рахъанила. Гьанир рилълъаса эхеде къватӀир рахъанила, гьале гьаб кӀалги ккун эхеде. Гьанже гъос, жеги гъоб, гьанже кӀал рагьараб мех букӀанила ихдалил мех гӀазаби, магӀарда гӀазу биулеб мех. Гъос абунила кӀудияв чи жийго вачанила цадахъ цинги. Гъос абунила, нуж церехун а, жив нужеда хадув гъела, жив хадув вихьулев гьечӀин абун чӀечӀого церехун айин абунила гъос жидеда. Жалги хадув-хадув балагьун живги вукӀанила, гьанже гъос абун бугелъул чӀогейин абун. Анилаха цере, гъовги нахъасан тӀагӀанила гъовха. Гьал гӀисинал гӀолохъаби, гъов гӀолохъанчи, гьав гьитӀинав гӀолохъанчи хехго инарищ гьав кӀудияв херав чиясда данде ккун. Гьанже гъоб Къармадил росу бихьулеб бакӀалде лъуре тӀаде щведал, гӀемераб халкъ данделъун бихьанила лъугьа тӀасан. Гьанже гьас абунила, ва нижги кватӀана. Гьанже росуги питнаялде рагъизе къватӀире рахъунагин абунила гӀолохъанчиясха. Гьанже гъос абун бугелъулха, нуж чӀечӀого айин абун. Гьанже хехкого гъоре гӀодоре рещтӀараб мехалъ, жамагӀатги бакӀарун гъозе вагӀза гьабулев ватанила жудуда. Гьединаб гьунарги букӀун гъосул, манзил къватӀизе кколеб. Гьединав чи вукӀун вуго, рахӀимагьуллагь. Гьанив хун вуго гьав. Гьев гуревги, АсхӀабгӀали абун, гьанже гьазда лъикӀ лъала. Гъос бицуланха, жал гочине гьарулел мехалъха, церехун рукӀарал рикӀкӀичӀого гочине гьарулел мехалъ, жудор гьани 10 цӀаларал гӀалимчи вукӀанила рилълъав, чачанал гочине гьарулел мехалъ. Гьанже нахъа вукӀарав, рахӀимагьуллагь, мунагьал чурав, рахӀимагьуллагь, ХӀасан МухӀаммадги вунчӀищ хадув. Гъов лъикӀ цӀаларав ХӀасан? Гъовги Халидихъ цӀаларав. АсхӀаб ГӀалиги абун рукӀун вуго цӀаларав чи, гъос бицунел анила, АсхӀаб ГӀалихъги цӀалан, Халидихъги цӀалан живин абун. Халидихъ цӀаларав вуго гъовги. Гъосул лъимал ругоха нахъе, МахӀан ШафигӀ вугоха, нилъеда машгьурлъун вутӀиялъ гӀоло ниж гъура руго мехалъ нижее Мингьаж цӀалулаан гъос. РахӀимулла МухӀаммадица абула, Бакълъа МухӀаммадица, гьас Мингьаж цӀалулеб мехалъ гъов ГӀаса МухӀаммад цеве вачӀулел жинда. Гъос кьуричӀо гъосул цӀалеб бугила, гьеб цӀакъ фикъгьуялъеги, гӀакъидаялъеги бокьараб жоялъе цинги кутакалда лебал чи вуго МахӀан ШафигӀ. Аллагьас гьесул гӀумру халат гьабеги. Гьел рухъ релълъун рукӀарал гӀалимзабиха къокъ гьабунха, гьанже жидер баракат щвеги. Гьанже гьанис гӀодорехун ГӀериб, кидаго кӀудияб росуги букӀараб, цинги жанив наибги чӀолей мехалъ, гьаб нахӀияталъулго къазиги жанив чӀолей, цинги гӀемер гӀалимзаби рахъараб бакӀ буго ГӀерибги. Гъозул вукӀун вуго цеве кӀудияв ТӀалхӀатги, гьитӀинав ТӀалхӀатин абун, кӀиябго ТӀалхӀат гъозул кӀудиял гӀалимзаби. Гъозул вуго имамасул заманиялда гьанив цинги Даниял СултӀанил муфтилъун вукӀарав ГӀусман Дибир, кӀудияв бергьарав факъигь, кӀудияв лебал чи. ГӀирисазул. ГӀириса. ГӀусман Дибир абула гъосда. Гьанже хадув гьол пачаясул чагӀи рачӀараб мехалъ. ГӀусман Дибир лъикӀ цӀаларав чи ватила. Гьеб лъалеб гьечӀоха. Гьеб гьанжала хадубккун лъазе батила. Гъосухъ цӀаларал чагӀиги лъаларо. Гъов вуго гьанив Даниял СултӀанил муфтилъунги вукӀарав, хадув Гъуни къазият бугеб мехалъ, гъоб шаригӀатский судалъул гъова председательлъунги вукӀарав чи вуго, кӀудияв гӀалимчи вуго, кӀудияв факъигь вуго ГӀусман Дибир. Живго лъихъ цӀаларав, цинги гъосухъ цӀаларал чагӀи, гьел лъалечӀохъе, иншалла рахӀман, лъазе ратила хадубккун. Цинги гъосул хобги гъоба росулъ буго. ГӀириса вуго жегиги Ахтиялда, имамас наиблъун тун вукӀарав, дов Ахтиялда шагьидлъарав, гъосдаги цӀар ГӀусман буго, ГӀумарил ГӀусман вуго гъов. Цинги гъовги гӀалимчи, гъосдаго цадахъ Нукъушиса Марупил МухӀаммадин абун гъоба аскӀоб гьечӀищха росу, вукӀун вуго кӀудияв гӀалимчи, гъосул муфтиха. Гъов Ахтиялъул наиб, гъосул муфти, гъов кӀиябго цо къоялъ, хъалабахъулеб къоялъ шагьидлъун вуго гъура. Гьанже гъозул хадув Замир МухӀаммадин абун вукӀун вуго гӀириса, жеги кӀудияв гӀалимчиха, гъов лебал лугъаталъе, нахӀву-сарфалъе лебал вукӀиялъ Замир абун букӀун буго тӀокӀ цӀар, Замир МухӀаммадин абун. Замир МухӀаммад. Гьаб хъанда шаригӀаталъул гьаб заманиялда гъов иттигьамалде ккун жанивги вукӀун вуго туснахъ гьавун, ва жанивги вукӀун вуго цо мехалъ. ЦӀакъ гьаб гъосул гъоб кагътал руго, ха, цо чам кагътихъги буго гъосулха, гъоб батӀа бахъизе лъаларелха, цӀакъ пасихӀго гьаб гӀарабияталъ цӀакъ лебал чи вукӀун вуго кутакалда, машалла. Ва хатӀаз балагьун лъалал гьанже дав Шамилский районалъул дав Датуниса, Датуналъа ГӀумар МухӀаммадил цӀа бецина хатӀ. Боха. Дуда бихьуна? А, бихьана. Кутакалда гӀараб мацӀалъе фасахӀлъи букӀун буго. Назмаги хъвалеб букӀун. Кагътазул балагьарман лъалеб буго гъозухъа цо лебал. Оха. Гьедин гӀарабияталъе кутакалда цогидазул гьечӀеб лебаллъи бугев чи вукӀун вуго Замир МухӀаммад гӀириса. Гьел гурелги гьалуха чӀахӀиял гӀалимзаби, цинги гьел цӀаларал гӀалимзаби, гъозул ахиралда хутӀарав чи, гьелев ГӀабдулатӀиф вукӀана гӀирисизул, гьевги цӀакъ лебал гъосул, цо чамго суалалъе кьурал жавабал рихьана, накълабиги, гӀемерал тӀахьаздаса накълабиги, цинги фикъгьуялъул хас кутакалда лебал чи вукӀана, машалла. Гьанже гьаб гӀириса, гьанив нилъеца цонги абунчӀищ, гьаб районалда жаниха, гьал кӀудиял гӀалимзабазул хал гьабураб мехалъ тӀоцебе гьеб цо кӀудияб гӀелмалъул бетӀергьаби гьав Нукъуш рукӀун руго, гьале гьав ГьитӀинав МухӀаммадин абулев чи вукӀун вуго гъова. Гьанивги, гьанив лъихъ цӀалун вукӀаравилаха, вукӀарав лъаларо, гьаниса Азгьаралде ккун ХӀифниясухъ цӀалун доваса вачӀарав ХӀажи Нукъушилан абун, гъосул гӀемерал такърарат ратул фикъгьуялда. Гъосдаги цӀар ГьитӀинав МухӀаммад буго, гъосул васги вуго ГьитӀинав МухӀаммад. КӀиясдаго ХӀажи Нукъуши абулаха, цинги кабир-сагъир. Гьав эмен, дов васха. Цинги гъов дова ХӀифниясухъги цӀалун гӀебедиги вачӀун, Нукъуш мадрасаги рагьун, гъос гъосухъ цӀалун лъугьарал руго гӀемерал гӀалимзаби. Цинги гъов Ручиса МухӀаммад Аминилги нилъеца бицилаха, гъорис гӀурал гъова вукъун вуха гъов. Гъов гьасухъ цӀаларав вуго, гьеле гьав ХӀажи Нукъуш гьасухъ цӀаларав вуго гъов. МухӀаммад Амин Къазакъил авлу. Ручиса. Цинги ас гъови мадрасалде тадрис гьабизе гьаниве росулъеги вачун, асухъ цӀаларав вуго цинги гъов кӀудияв ГьитӀинав МухӀаммадил васха. Вас гьав сагъир, ГьитӀинав МухӀаммад сагъир, цинги ХӀажи Нукъуш сагъир вуго МухӀаммад Аминихъ цӀаларав. Цинги гъозул вукӀун вуго Давуд Нукъушилан абун, гьав нахӀвуялъул гьаб Ажурумиялъул таркиб буго гъосул. Таркибалъул тӀехь буго гъосул цинги тӀубараб. Гьеб нахӀву-сарфалъе гӀурхъулъун лебал чи вукӀун вуго Давуд Нукъуши. Цинги гьевги Дагъистаналдаго машгьур кӀудияв гӀалимчи, гъосул гьаб нахӀвалда жанир ратула, цинги Давуд Нукъушилан абун гъосул такърарат рукӀула. Гьал кьабурал тӀахьаздаги руго. Цинги гъозул вуго Закариян абун, дагь нахъа вукӀарав, ШагӀфанил заманалда вукӀарав чи вуго. Нукъуша, Закария Нукъуш. Гьевги, гьебго цинги мантикъ магӀан, гьеб нахӀву-сарфалъе гӀурхъулъун лебал чи вукӀун вуго. Гъозул вуго ШугӀайб-афандиясул эмен цӀализе гьавурав, ШугӀайб-афандиясда цӀар тун буго инсуца Нукъущиса ШугӀайб къадиясул. КӀудияв гӀалимчи вукӀун вуго, гьев ШугӀайб-афандиясул эмен Идрис цӀализе гьавурав, цинги ШугӀайб Нукъущи, гьесул цӀар тарав ШугӀайб-афандиги. Гьел руго ханакъшадерил чӀахӀиял кӀудиял гӀалимзаби, гьел гурелги гъозул ахиралда нижер гьанив районалда хутӀарав цевесев умумузул цӀаларав чиги Нукъущиса вукӀана, ИсмагӀил ХӀажи мунагьал чурав, гьев Нукъущиса вукӀана. Кида вахаран ахирал харучи? Гъов хвана 2001-абилеб соналъ. Гьанже гъов церекӀвал чи рихьарав чугес. Уха, гъозухъ цӀаларав цинги, гъов Къарахъ цӀаларав, Къарахъ сон нилъеда кӀочон тун батана, гъов Къаралазул Салман абун вукӀун вуго дозул кӀудияв гӀалимчиха. Гьебмехалъ Нурудин, Нуруллагь абун вацалги рукӀун руго, ХӀасан устарас тадрис батабалъ изну гьабурал. Къарахъ щиб росулъа? ЦӀолдаса руго. ЦӀолдаса. Гьев Салманихъ цӀаларав вуго гьав ИсмагӀил ХӀажиги. Къарахъ Салманихъ цӀалун цо парал, хадуб БацӀадаги цӀалун вуго цинги. БукӀизе кколеб умумуз мадад цӀаларав. Дидаги цо цӀул вихьун вукӀана, гьазда вихьун ватула гӀемер. Дидаги цо цӀул вихьун вукӀана, мунагьал. Хадуб хвараб мехалъги чуризеги дица чурун вукӀана. Дун гъой гӀели, тӀоцеве гъой цӀури витӀараб соналъ гъов хвана, мунагьал чурат. ЛъикӀал цӀаларав чи вукӀана. Гьевги Нукъущиса вукӀана ахиралда гьанив хутӀарав чи. Гьанже гьениса ун, гьоб, кинабги Мукърухъги абун аскӀода цурал росаби руго, ГӀереса тӀадехун ун, Мукърухъав вукӀун вуго МухӀаммад Къайдайиланги абун, дов ШагӀман Къадай чӀищха хундерил ханзабазул муфтилъунги вукӀарав, КъудутӀла Мусаласул устар. Гьадав ШагӀман Къадий дарс лъурав чи, досул устар вуго гьав, гьанже нахъа гурин лъачӀав, ГӀереса Марко ШагӀбанида цо бакӀалда ратараб тӀахьазда лъана, МухӀаммад Къайдайилан досул вукӀарав устар. Хобги дова буго, Мукърухъ буго. Гьедин кӀудияв гӀалимчи вукӀун вуго дос. Иншаллагь, цо тӀасияб суналъ, гьаб суналъ лъугьине руго, цо тӀасияб суналъ нилъеца цо гьадин цо рейд гьабила. Иншаллагь, Аллагьас хъван гьабизе ккола. Цадахъ цо кинабги гӀалимзабазул гъозо цинги хобал рахъун жо. Иншаллагь, Аллагьас хъван гьабизе. Гьабизу, Аллагьас гьанже, Аллагьас нилъ гӀумру кьеги, тӀасияб гьанже гьаб сапаралъ нилъ лъугьинаревха. Оха. Гьанже гьел руго гьанир гьаб кӀалахъ рукӀарал кӀудиял гӀалимзаби, гьанже нилъеда лъалелха, лъаларелги рукӀун лъаларищха чам жеги гӀемер. Гьанже гьаниса ун гьанже гъоб Магъар росу бугеб бакӀ гьечӀищха, Магъар росуги, Магъар росдада сверухъ ругел бакӀалги гъол Мукракь бугоха гъоб гьанже, Мукракь. Мукракьалдаги рукӀун руго кӀудиял. Гьеб цо-цояз абула, гъозул гъоб Мукукьин абун росу буго, дов Надир-шагьасул заманаялда, дов Сурхайил вас вукӀинчӀищха МуртазагӀали, хундерил ханасухъе кумек гьаризе дос витӀарав цевесев цеве, дос Надир-шагьдул йолаказухъе вачӀараб мехалъ, цевесев цеве доз вакӀаризеги вакӀарун, вахчизеги вахчун, дозда хадур рачӀарал цинги дол Надир-шагьас ритӀарал дол пуштуназул къукъаги гъурун, цинги авги вахчун вакӀарун, цинги эмехалъ арав дов, цадахъ ругел гьалмагълъингун дов Хунзахъеги щварав, добасан цинги дос хундерил ханас ахӀиги бан, киса-кирего кагъталги ритӀун, чапазего ритӀун, цинги Надир-шагь нахъе кьабичӀищха, щвехъ вихьизе вичӀищха гьанив. Гьеб Мукукьин абун росу буго, доб заманалда Мукракьалъул цинги центр букӀанин абула гъоб. Гъо Мукдел ракьин абураб магӀна бугилан абулел чагӀи руго цо-цоха, гьеб версия бугоха, гьедин бугищали лъалароха. Гьеб бугоха цо версияха, Мукукь росдадаса бачӀараб Мукракьин абу, Мукдел ракьин абураб. Гъо центр букӀел. Гъоз кӀудиял гӀалимзаби рукӀараб бакӀ буго. Гьанже гьеб Мукукь росу абунани, гъозул вуго цересел, тӀоцеве гьав ШугӀайб-афандияс гьаниб тӀехьалда рехсарав чи вуго МахӀа-ХӀажилан абун, кӀудияб бергьарав гӀалимчи вукӀун вуго, гьанжеги буго гъосул росдада цебе гьитӀинабго кӀал буха, кӀал бахъун цебехун, гьанже гъозул чагӀаца цӀи гьабулеб буго гъосул букӀараб тадрисалъ гъос бараб мажгит. Гъов вуго Ибрагьим ГӀурадиясухъ цӀаларав чи. МахӀа-ХӀажияв. КӀудияб бергьарав гӀалимчи вуго, гӀемерал чи цӀализе гьавурав чиги вуго гъов. Ибрагьим ГӀурадияв заман вукӀарав чиха. Гъосул вас вуго ГӀабдуллагьил Мукукьин абун, инсудасаги цеве ккарав, гъовги дов гьидалъ цӀаларав, гьевги Ибрагьим ХӀажиясухъ цӀаларав. Инсуца абулаанила, гъов ГӀабдуллагь Мукукьияс ШугӀайб-афандияс хъвалеб буго, гьеб гьасие щвараб гӀелму, гьаб цӀалун щвараб гӀелму гуро, цӀалун гьедин гӀелму щоларин, гьаб вагьбияб, Аллагьас цӀоб лъун цинги, Аллагьасул рахъалъан щвараб вагьбияб гӀелму бугин гьасулин абунха. Дов Муртаза ГӀурадияс, нилъеца цо бицен гьабун букӀана, имамасул муфти вукӀинчӀищха, цо вакъфуялда хурхарал, ав назралда хурхарал руго досул цо масъалаби, суалалха. Дол масъалаби дос ритӀун руго рочисезул гӀалимзабазухъе, ишкал борхизе букӀине. Дол масъалабазда жавабги хъван буго Мамади Биручияс. Дов жеги тӀарикъаталъ лъугьилалдаго кӀудияв гӀалимчи хӀисабалда машгьурав чи вукӀун вуго Мамади Биручи. Гьанже доб бакӀалда дов Муртаза ГӀали ГӀурадияс гьаб жо гьабулеб буго, жинцаго, жиндирго гъо пикру бицараб бакӀалда хъвалеб буго, гьав Къази ГӀабдуллагь Мукутлияс гьадин хъвалеб бугиланхъин, гъодинан рикӀкӀулев. Гъора Дов цо ниж Хасавюрталда цӀализе ритӀараб сон, 10-абилеб соналъ гъодинаго группа букӀана, гьанибе ГӀусман-хӀажиясухъе цӀализе битӀун къилебиха. Доза гьоркьов вукӀара гъов Жамал лъалеватил дуда, Харахьиса Жамал. Гъосухъе букӀана, дида бихьичӀо, гъосухъе бугин абунаха гъоб жавамигӀалъул нусха, гьав усулалъе гӀурхъулъ унев вав чи вукӀун ГӀабдул Мукутлияв. Гьаб жавамигӀазул нусха букӀанил, умумузулго букӀараха квералъ хъвараб, бицанаха дурар гӀолохъабаца бацӀцӀун гьаб тахӀшият букӀана ГӀабдул Мукутлияс. Гьеб хӀашият букӀанила цинги ГӀабдул Мукутлияс, хӀашият букӀанила гъосул нусхаялда. Гьединаб цинги кутакалда машгьурав цинги, къватӀивехунги машгьурав. ШугӀайб устарас хъвалеб буго, Хурасаналде, Ираналъул ракьалде ун шигӀитаздехун, ва шигӀиязул кӀуди-кӀудиял гӀалимзабаздехун бахӀсал гьарун, цӀертӀа хӀама гӀадин чӀезаруланил дулас. Гьедин кӀудибер гӀалимчи вукӀун вуго. Дузул дова вуго ШугӀайб афандиясул инсуда цадахъ цӀаларав. Хварчиса загъаласухъ цӀаларав вукӀине кколев, гьев инсуда цадахъ гъосул эмен инсу хварчиса загъаласухъ цӀаларав вуго. Идрис афанди. Эменги. Гьебмехалъ ХӀамзат Мукутлин абун досул МухӀаммад ТӀарихъги цӀалун вуго дов. Досул цо кагътар руго, МухӀаммад ТӀарихъ хварав жиндир устарасухъе хъварал кагътар руго. Цинги досул хӀакъалъулъ абулаанил инсуцин хъвалев ШугӀайб афандияс аниб, тӀехьалда бугел ха гьаб пагьмуги хӀифзги кӀиябго цадахъ букӀунарил. Данделъуларел гьев ХӀамзат Мукутли вукӀанил гьев кӀиябго данделъарав чи. Гъосие цо фикъгьалъул суал кьунани, Ибну ХӀажаразул Рамлиялъул тӀубараб тӀамач ракӀалдаса цӀаланил гъос, тӀехьалда вахъичӀого. Гьединаб бергьарав гӀалимчи вукӀун вуго ХӀамзат Мукутли. Дузул дова вукӀун вуго цинги ЖабрагӀилил МухӀаммадин абун, цӀакъ лебал гӀалимчи, ШугӀайб афандиясул заманалда вукӀарав, ШугӀайб афандиясул муридги вуго гъов. Гъосул цо тӀехьалда умумузул цӀарал хъварал бакӀалда хъван буго, гъос анкьумузул цӀаралги хъван, жал гӀалавиюн ругилан абун. Гьедин хъван буго. Лъицан хъудурге? Гъо, ЖабрагӀил МухӀаммадин абун гьев гӀалимчияс изул. Цинги МикаӀил МухӀаммадин абун вукӀун вуго, гьесул заманалда вукӀарав, гьесул вац гӀал вукӀизе кколилан гъовин абун, гьев жоги мухӀкан лъаларо ЖабрагӀил МухӀаммадилха. Цинги гьединго цӀарал лебал гӀалимчи вукӀун вуго Мукутла МикаӀил МухӀаммадги. Гьанже ХӀурухъ буго, дов Мукутла данде битӀун бугеб росу буго, ХӀурухъил ХӀухътилги рукӀун руго кӀуди-кӀудиял цинги машгьурал гӀемерал гӀалимзаби. Цинги АхӀмадул ХӀурухъилан абун гьавго ШугӀайб афандияс гьанив рехсарав чи вуго. Гьевги вуго довго Ибрагьим ГӀурадиясухъ цӀаларав чи вуго довги. Дова гӀемерал сонал дораги ран, тӀадги вуссун, цо дагьаб гьанибги бан, нахъоги тӀадвуссун, гьидалъ ун тӀиде вукъун вуго. Хоб тӀиде вуго, досул хъулал. Довги Ибрагьим ГӀурадиясул тилмиз вуго дов. Багъужаласухъги гьебмехалъ, дов МачӀадаса. Гьебмехалъ дов Ибрагьим ГӀурадиясухъги, Багъужаласухъги, ТӀидиса. Багъужаласухъ лъикӀ цӀаларав дова. Дов Ибрагьим ГӀурадиясул мугӀасир вуго хадув, дов лъикӀ цӀаларали, гьеб жо, дов лъида цӀехес ккола, досда лъалеб батула. Шейх МухӀаммад, МачӀада Шейх МухӀаммад, дуваса чӀищ хадув. Цинги досухъ цӀаларав вуго аб цинги, Байбундиберин абун, ГьентӀаса Байбундибер. Дозухъ цӀаланила довилан АхӀмад ХӀурухъилан хъвалеб буго цинги ШугӀайб афандияс. Гьевги цинги гьел фикъгьуялъеги, гьел гӀакълиятазеги, гьеб нахӀву-сарфалъеги, гьел жалазе кутакалда лебал чи вукӀун вуго, рахӀимагьуллагь. Ва гьадин халаб цо гӀажаиб жо буго, гьанже гьид улка абун цӀуна гӀалимзабазда. Гьанже хабар рахъ нужеда бусе, дов бусе. Цо жеда гӀемер ккола гьанже гъаб нилъер къватӀибегин чӀищ гъаб гӀемераб рукопись, къватӀи тӀагӀана, турана. Гьала хадугицин гьаб нахъе хутӀараб вихьарама, дир гьадин цо представление букӀуна, гъо рукописазул цӀар бараб куц бугин Дагъистаналияв. Гьебха. Дохъартигун РахӀмат ХӀайс МухӀаммад жив анила, доб дальше рекӀее щвезе гьоркьоб цо. Жив анила лаказул лъугье кӀиго чуги бачун тӀохьдурал анха. Лъугье кумахал щведал цо чи вачӀан жиндасго тӀехьищин дуе къварагӀун бугеб балъго коммунистазул замуга. Уйла мутлан жиндасда. Дос жинда цо трина-четыреялъул рукъ бихьизабун, гьадин ракь бугин гьаниб нахъе босен тӀухьдул цӀунги гъобинахъ. Ва дов чӀварал. Оха. Гъобги нахъе босун жинца кӀиго чу цӀураб тӀехь босани гъобасан абуналдаса. Гъо турарал гъура гъоркье таниланха. Гьанже гъодинал чанха гъоб тӀухьдухъ рукӀинар. Чан бухӀара. Гьаниб киб бицун буго гьаб гьунухъ, нилъеца цо бицана гьунухъ, гьаб хӀукуматалъул заманалда доб полуторка абуларищ хадуб, доб грузовой машина. Гьадаб полуторка машина кьабун цӀун, ГӀурусалъ абулаха с горкой, ам кьабун цӀун къватӀибеги бачун тӀехь бухӀанин. ЦӀа гӀемер жо хъван букӀун, цӀа гӀемер жо. Гьанже хӀакъикъаталда жакъа кинаб жоялъул хал гьабураб мехалъ, жакъа нилъер дипломал гьав давула, гьадинго цо логический представление гьабураб мехалъ цебе цо нилъ руго мизерный лъай бугел чи жакъа къоялъ. Доб цо жаридату Дагъистан букӀинчӀищха гьаниб? Гъоба бугоан, доб гӀарабазул доб мехалъ цо каталог гӀадаб жо букӀулеб букӀун буго, Саудиязулха жодохъе хӀежалда рачӀунел чагӀазул сипаталги хъван. Гьанже дагъистаниязул буго доб сипат хъван. Гьанже дагъистаниязул ругила дозда церехун доб Бухариялдаса рачӀунел чагӀазул хъван букӀун буго доб. Гьанже церехун бицарал гьал Бухариялъул чагӀазда релълъараб гӀадаб бугила дагьа-макъаб гьазулха сипат-суратха. Рорхатал чагӀи ругила, гьанже дозул ретӀел хьитӀ буго хъван, гьанже ханжар букӀунила баччун, доб заманаялда гьанже гӀемерисел гьазул хӀежалда рачӀунел чагӀиги гӀалимзаби ругила. Ал-гӀуламау фил фикъилан буго цинги. Гьанже гъол кӀалъалила гӀараб мацӀалда. Гьанже мусахӀхӀахӀатан гӀала ал-къаваиди нахӀавиятилан хъван буго. Гьанже цониги чи данде кӀалъалев чи цохӀо хӀаракаялъулъгицин гъалатӀ кканани, хӀабургъун лъугьулила гъов. Дагъистан гьедин хъван буго, гӀарабаца хъвараб жоха. ЦохӀо хӀаракаялъулъ гъалатӀ кканани, хӀабургъун лъугьулила. Ятакаддаруна ва югӀаннифунагьу ила, гъалатӀ гьабурав чи. Гьединаб лебаллъи букӀун мухани, машалла. БукӀараб фануялъе гьабсагӀат гӀажаиб жоха. Гьадин балагьараб мехалъ жакъа гӀелму бугодайилан ккола гъозул махтӀутӀат гьажани дуранги раккараб мехалъ. Оха. Ва дида ккол жоха, цогидазда щив вугел лъалаб, дида ккола гьа тӀоцебе дихъ, хадуб цогидазухъа гӀелму бугодайилан ккола дида хал гьабураб мехалъ. Гьанже гьел хӀухътел, гьеле гьев ХӀурухъ росдалха, гьеле гьев вугоха гьезул цевехун вукӀарав тӀоцеве гьезда лъалев машгьурав АхӀмад гури? АхӀмадул ХӀурухъи. Жив гьав ШугӀайб афандиясул умумулги БуцӀрасан Давудилан абулев чи бицулаха доз, БуцӀрасан ХӀурухъ чӀун вукӀун вуго дов. Гьасул кӀудияв эмен ГӀали, инсул эмен ГӀали вуго Багинахун арав чи, ХӀурухъа. ХӀурухъа живго гъов ГӀалиги дура БуцӀрас рачӀарал ХӀурухъе. Гъуре БуцӀраса ХӀурухъе, ХӀурухъа Багине рехун. ХӀурухъа Багине арав чи вуго гьасул кӀудияв эмен, Идрисил эмен ГӀали. РахӀмаллагь, гъовги гӀалимчи вукӀун вуха. Гьанже гъозул доба чӀвараб доб щиб буго, мраморалъул, 30-алда хадув чиясул цӀар хъван гӀалимзабазулха, цӀаларал чагӀазул. Гьезда гъорлъа машгьурал кӀудиял гӀалим Шагьмандар абун вукӀун вуго дозе, гӀакъидаялъул цӀакъ лебал чи вукӀун вуго цо. Дихъ руго дура цо досухъе бачӀараб суал буго, гьеб гӀакъидаялда хурхараб къаза-къадаралда гьоркьоб батӀалъи щибила. Гьес кутакаб жаваб цинги гьелъие цӀакъ лебал чи вукӀун вуго. Цинги ХӀусандибир абун вукӀун вуго дозул гьадинабго, гьанже нахъа вукӀарав чи цӀакъ лебал кӀудияв гӀалимчи. Гьеле гьел АхӀмад ХӀурухъесасан бахъараб нахъе щвезегӀан гьеле 30 гӀанасеб кӀудияв гӀалимчи вукӀун вуго ХӀурухътел. Гьав цин ШугӀайб Багини хварама, гьав жиндир инсуца гӀелмалъа чияс амру жиндас вачӀайилан дуца вахъе гъав Давудул ХӀурухъи. Давудул ХӀурухъи вуго гъав, рахӀимагьуллагь, чӀегъослъул букӀун буго хъулухъ, доб Багине дан битӀун буго дозул Руцбоги ГӀудургин абун кӀиго кулиха. Гьенив ГӀудур гьеб хъулухъ чӀарав чи вукӀун вуго кӀудияв гӀалимчи. Гъов цӀалун вуго ШугӀайб афандиясул инсухъ, цӀалун вуго Идрисихъ, гъосухъ цӀалиялде дова рочи Мамдибир руччасухъги цӀалун вукӀун вуго. Досуда баккараб къисаги буго. Гьаниб хъвараб гъос абунила. Гьанив гӀерив къазилъунги вукӀун вуго хадубха. Давудул ХӀурухъи. Давудул ХӀурухъи. Гъос бицулеб букӀунила жал цо къоялъ радалго хехкого, то устарасул росулъа къесери буха Мамдибир руччасул росу, дозул щуго-анлъго кулей гьечӀищха. Юсуфин абун вукӀанила дозул къади, дол заманалда вукӀарав гӀалимчи, гьанже гъосухъ зияраталъе ине къасд кканила жудор. Цо инчӀого чӀезе кӀолареб гъодинаб цо ракӀцӀан цӀай гъодинаб жо, гъодинаб хӀал бачӀун, гъосдаги абун, гьанже радал хехкого ине цо адаб хеги букӀунелъулха, гьедин бугонаниги, лъинин абун хӀукму ккун анила. Дова хӀужраялъ ватанила, дора кӀусун гьадин харбида рукӀадго, гъос бицанила жинда гьагъаб хӀужраялъул къедги хъвалхьун, цинги аварагас рухӀани бачӀанила жаниб гьадин нуралъул хӀуби. Гъоб жо бихьарабго жив лъавудаса ан бицанила гъос. Лъавудаса анила жив. Цо заманалдаса цинги жив ворчӀун вачӀанила жинда, устар ватанила жиндир гъаб хӀетӀе кӀибикӀивулехъ жив ворчӀизавизе. Гьебмехалъ ничанилаха жив, дарман къосанила гъов адаб хвей кканин абураб жоялъ. Гьанже гьеб дур ихтияралдаса бахъараб жоялъул дур гӀайиб букӀунарин абунила цинги устарас. ГӀодул анила гъов гьаб къазаалда ккун, гьаб дибирлъи къаза, гьаб ишалде ккун гъов сулукалъул иш жиндир гӀадада хванин, гӀадада анин жиндир гьаб жоялъ гукканин живин абун, ГӀодул анила Давуди бер. Хъвалеб буго ЧӀагӀусарас гьаниб. ТӀабакъаталда, рахӀимагьуллагь. Цебе кӀиго лъали цӀадиги тулев вукӀунечӀо гӀелму хьулилан. Оха, оха. Хвезе холел чӀвада бачӀуна жо, вачӀунщинав чиясул проблема лъаниккиз кколелъул цоги балагьиз гъоралищ. Оха. Гьанже жего ШагӀб афандиясул Багинаб росу, гьебги хай жего гьитӀинаб росу бугонаниги, кӀуди-кӀудиял гӀалимзаби рахъун лъугьун руго раги. ГӀабдуллагьул Багини абун вукӀун вуго ва цо кашфуялъул агьлуялъул чиясда вохун хадусала, ва хабатӀа сверухъ мутагӀилзабазе Къуръан малъулев вихьун вугилаго, ам хъвалеб буго ШагӀб афандияс. Цинги ГӀумарул Багини абун вукӀун вуго гъозул Багинаса кӀудияв гӀалимчи. Гъов жив гьитӀинав чи вугеб мехалъ, эмен жеги нахъе вугеб мехалъ хун вукӀанила. Ой, ГӀумар Багини? Гьанже гъосда гӀемер мех балелдаго гъов хун, цогиги чи хванила, гъосул гӀагаралъе чи, гъосул хьолбохъ гьукъулев вукӀанила гъов. Гьанже гъов хоб гьукъулеб мехалъ хоб рагьун анила гъосул гъоб жани. Щивниги гъаб чӀобого хоб батанила. Ам хъвалев ШагӀб устарас. Гьеб мехалъ инсуда абураб мехалъ инсуца абунила, субхӀаналлагь, цинги гьав хирияб ракьалде вуссун ун вугин хадуб. Гьасул хӀарщ, черх, нилъер черх щиб ракьалдаса буцун батанаги доб бакӀалде вуссун абиларищха? Доб Макка-Мадинаялдасан, Макка-Мадинаялъул ракьа, хирияб ракьалдасан буцараб букӀун бугинха асул къаркъалаялъул хӀарщ, дов вуссун вугин абунин инсуца. Гьедин кӀуди-кӀудиял гӀалимзаби рукӀун руго, гьасул жиндирго эменги, кӀудияв эмен ГӀалиги, гьелги гӀалимзаби руго. Гьасул ункъавго вас, кӀудияв вас МухӀаммад Наби, ГӀабдулвагьаб, ГӀабдулла, АхӀмад, гьелги рукӀун руго бергьал гӀалимзаби. Къуръан ракӀалдаса лъалел хӀафиззабиги, бокьараб жо щиб рахъал гьабунаниги, гьаб хатӀалде гӀутӀун хацинги, чӀахӀа хатӀалъи кутакалда гьунар бугел цинги бергьал гӀалимзабиги рукӀун руго. МухӀаммад Наби гъозул ЦӀинебин абун росулъ дибирлъун вукӀарав чи гъувахун гъуваса восун росулъ вукъарав вуха, лъабавго вас, цинги ГӀабдулвагьабги, ГӀабдуллагьги АхӀмадги хӀукуматалъ тӀагӀинарунаха. Цо сурат бугел гъозул цо садачи. ЛъикӀ бицина, цо гьайбатго ретӀа къайги. Гъова гӀалимчи вукӀунтил гъоцӀ. КӀудиял бергьал гӀалимзаби. Гъова кӀиго вас вуго. Гьав ГӀабдулвагьабги кӀудияв, АхӀмадги бищун гьитӀинавги, гьоркьохъеги бищун гьитӀинавги, дол нахъа ругел дозул гӀагарлъи лъимал руго. Амма цо хъвай бахъа сурат. КӀудиял бергьал гӀалимзаби. Назмуялъеги гъов МухӀаммад Набил вуго, гӀараб мацӀалъ хъвараб назму, дов турказул рагъул министр вукӀун вуго Анвар Пашайилан абун. Гьада Первый мировой война вугеб мехалъ. Довецун хъаргьуцинги Рашафун Фаша фи шарифи Анвар Пашайилан абун хъвараб лебала назму къасида буго. Гьединанциги бокьараб жоялъе лебал, кутакалда лебал чагӀи рукӀун вуго. Машаллагь. Гьанже доба Мукраталъул ЦӀинебинги буго хабар росу, ва ЦӀинеб росулъа гьевго инсуда цадахъ вукӀарав инсул гьалмагъ илан хъвалеб буха ШугӀайб афандияс Саидасул МухӀаммадин ам кӀудияв бергьав гӀалимчи. КъватӀивехун ун дова хӀежалда арав чи нухда-хун вукъун вуго дов хӀеж гьабун тӀадвуссулев чи. Гьесул вас вуго ГӀабдулхӀамид ЦӀинейин абун машгьурав бергьав гӀалимчи, кьуруща Халил хицӀаларав, росулъ цӀалун хадус кьуруща Халил хицӀаларав, гьаб ХӀасан устарасул Хуласатул адабалда такъризги буго гъосул, ГӀабдулхӀамид ЦӀинеясул. Цинги гьаб тӀалакъалда хурхараб, цинги гъумекиса Замир ГӀалидехун гьарурал бахӀсалги руго гъосул гъоб. Цо мажлисалда лъабго цӀар тӀамараб мехалъ цӀар ккеясул, гьаб Муслим ГӀурадиясул ва фатавабазда буго бахӀс босун, кӀудияв бергьав гӀалимчи вукӀун вуго ГӀабдулхӀамид ЦӀинейин, рахӀимагьуллагь. Гьаниб хъвалеб буго ШугӀайб афандияс, гьа жиндир заманаялдайила, лавмату лаим, цинги гӀайиб чӀвалесул гӀайибалдасаги хӀинкъичӀогун, Аллагьасе гӀоло насихӀат гьабулел гӀалимзабаздасан вугила гьавги, гьавги цо лъабго-ункъо чиясул цӀар хъван буго, гьезда гьоркьов вуго ГӀабдулхӀамид ЦӀинеги. Гъосул мугӀасир вукӀун вуха гъовги, ГӀабдулхӀамид ЦӀинеги кӀудияв гӀалимчи, ЦӀинесул. Гъозулги гьел гурелги, цинги Нуравилан абун, цинги вукӀун вуго жеги гӀалимчи. Гьебха, гьебха. Гъол руха машгьурал цинги, гьанлъеца рицул чагӀи руго цебе абухъе машгьурал, тӀахьазда тӀад хӀалтӀиби гьарурал цинги, гьединал кӀуди-кӀудиял гӀалимзаби рукӀун руго. Къучрабин абун буго цинги, цебе рис гӀуралъул росу кколеб букӀун буго, гьанже магъар гъорлъ унехъ ва Мукраталда гьоркьоб ккана гъоб. Тилалавин абун вукӀун вуго ШугӀайб афандияс, гьанив хъвалев вуго, доб къалайдал хъвалев вуго, гьединго доб заман рукӀараб бер. Дозул анкьун буго гӀалимзаби рукӀун вуго. Гъозул ахиралда гьанжерго гьал кӀудиял чагӀазеги лъалаго Тилаз МухӀаммадин абун гъозулги чи, ХӀукуматалъул заманалда доб гӀалимзаби рачул заманалда лъутун, Карачаево-Черкесиялдаги чӀун, дояса хъизанги ячун, рокъобги гъосул хабарго лъаларого тӀагӀанин абун тарав чиха, хадуб кӀодолъарав херав чи вачӀун вукӀун вуго тӀадвуссун. Досул имамул вуцинги дов Тилаловин абулев чи вуго, дозул дов ШагӀафандиса рехсарав гъосул инсул заманалда вукӀарав чи. Дозул цинги ункъо-щуго поколениялъул чагӀи руго цинги кӀудиял бергьарал гӀалимзаби. Цинги дов Тилаласул МухӀаммадица бицараб къиса буго доб, махӀалабазулго ккараб къиса, дов шаркъавияс Сугъралъ гъов ШафигӀида абураб жоха, цинги гъос бицараб къиса буго, гъо махӀалаби цӀалулел ругин варинха дус абугин абураб жоха. Дов КъучӀраса вукӀарав вугоха гъав ШагӀафандис изну гьабурав дов Ибрагьим-хӀажиявгиха. Гъосул цо ккараб къиса буго, цо ГӀабдулкарим-хӀажияс бицун букӀана, КӀвалецӀис ГъазимухӀаммадица бицанин абун, цо халалъулеб бугониги. ГьечӀо, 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 гьечӀо. Расти гьечӀо, кино бицизе буго. Дов. Гьанилъа баллон чӀезабулел чи руго, гьанилъа кӀиясухъ. Гьазул хӀалтӀи гьечӀо, нилъер гьанилъи гуро. Дов Бейбулат къади вугин КӀвалецӀмас. Абу ГӀабдулкарим-хӀажияс бицараб жо, КӀвалецӀмас ГъазимухӀаммадица бицанин абун. Дов Бейбулат къади вукӀун вуго Сулайман-хӀажиясул мурид, ХӀабшис. Авалда вукӀун вуго. О, о. Авалда. Эмехалъ хас амугила устар цо къалъа, я устарил, гьанже дуца Накъшбандияб тӀарикъатин абун бугинха дуца малъулеб жо. Гьанже гьазул гьал тӀахьазда, гьав ЖамигӀул Усулалда латӀаифалин бугил, зикрабилан бугил, натижабилан бугил, хӀалилан бугин, гӀемераб жо бугин цинги, муракъаби, зикраби. Гьаб дуца мацӀалъул зикру гури малъулеб жоги гьечӀел, гьаниб гьаб тӀехьалда хъвараб жо, гьеб дуца малъулеб жоялъ кьолеб щибниги натижаги гьечӀел амугила гъос. Ва. Гьебмехалъ амугила гъос, Сулайман-хӀажис амугила, гьеб дуца бицулеб жо дур мурад батанани, гьеб жо дуе щолеб бакӀ багине бугин. Гъов вукӀун вуго цинги тӀаса Жунгутлъи дибирлъун. Гъосулим Бейбулат къади. Гъосда рагӀун буго, гъоркьа Жунгутлъив, лъарагӀазул Жунгутлъив вугев росдал бигавул ШугӀайб-афандиясул божарав гьоболги вукӀун, гъос мавлидалде ахӀун, цинги гьалмагълъигун цадахъ гъосул мавлидалде ШугӀайб-афанди гьаниса гъове вачӀулев вугин абун. Гъоб къоялъ цо росдал хвелги ккун, тӀаса Жунгутлъи хвелги ккун, гъов хвел тажгьиз гьабун гъов къачӀалевги вукӀун, ас цо, дав цо къвакӀарав чиги вукӀун вуго Бейбулат къадиха, дав согӀав чи. Гъос витӀун вуго цо чи, лъугьа Къарахъа гӀодове вачӀулев цо паланав гьадинав-гьадинав чи вугил цадахъ гьалмагълъигун. Дуца абил гъосда, нижер дибирасул дудасан къваригӀел буго. Дов цинги лъугьа хварав чи вукъулев гъов къачӀалев тажгьизалда вуго, гъов чи вукъун вахъизегӀан, гьаб кӀиябго росдада гьоркьобги кьода тӀад чӀамун абун. Ун вуго дов чи, тӀаде вачӀун вуго ШугӀайб-афанди гьалмагълъигун, дос бицун буго, гьадин-гьадинги витӀана жив дор дибирас жив. ШугӀайб устарас амма гъосда, дибирасда аби дуца, жиндасан гьесул къваригӀел батанани, гъоркь Жунгутлъи бигавулалъ гъой вачӀа абун, къаси. ВачӀун вуго гъов, гъос бицун буго, жив гьадин-гьадинги ХӀабши Сулайман-хӀажиясул мурид вукӀана, жиндир гъосулго гьадинаб хабар ккана, гъос дида абуна, мун багине духъе а. ШугӀайб устарас гъосда абун буго, гьанже дуца мун сордо бан къаси гьанив чӀа, дуца истихаралъул какги бай, мун кьижизеги вахъа, дуда макьилъ вихьизе вуго дур шайих. Гьас малъарабги гьабун, гъос истихаралъул какги бан буго, кьижун вуго, вихьун вуго макьилъ киданигаса вихьичӀасда лъаларев чи. Рогьалил какде рахъараб мехалъ, тагьажудалда рахъараб мехалъ ас бицун буго, гьадинавго, гьадинавго чи вихьанин абун. ШугӀайб-афандис абун буго, гьев чи вуго КъучӀрас Ибрагьим-хӀажияв. Гъоб букӀун бугоха, ШугӀайб-афандис гъосе гьанже изну гьабураб мехалъ, гьаниб гъосул изну гьабиялъул жо, дов Шарифил гьаниб бицин, гьаниб кӀочон тана, гьав Гьилибин абун росу буго, гьанибха Гьилиб росулъ вукӀун вуго, Шарифил МухӀаммадин абун кӀудияв гӀалимчи, ШугӀайб-афандисул мурид вукӀарав, хадуб КъахӀиса ХӀасан устарасул мурид вукӀарав, дова Шамил анусул доб КъахӀдерил мухъалда вукӀун вуго гӀемерал сонацаха, хадуб гӀебедиги вачӀун гьанив хун вуго. Дос хъван батараб жо буго ШугӀайб-афандияс цинги гъосе изну гьабиялъулги нузаллъун чӀун вукӀарал чагӀазулгиха. Лъие изну гьабураб? О, Ибрагьим-хӀажиясе. Ибрагьим. Гьанже РабигӀул, гьаниб хъван буго, РабигӀул, дос хъвараб жолес хъван бугӀана дица. Гьале РабигӀул авалалъ 11 абилеб къоялъ гьабунила изну, гьаниб нузаллъун вукӀарал чагӀиги руго. Гьанже къо камичӀого лъабго моцӀидасан, цинги жумадул ахиралъул 11 абилеб къоялъ цинги ШугӀайб-афанди накълулъун вуго, 1338 соналъ. Гьанже гьев чи вугин абун буго ШугӀайб-афандияс КъучӀрас Ибрагьим-хӀажи, дос рицарал сипатазда рекъонха. Гьанже гъолдаса хадув ШугӀайб-афандиги рахӀму накълулъун вуго, гъов Бейбулат къади щун вуго КъучӀраве. Лъаларищха асда макьилъ вихьарав чи, бер кӀутӀарав вулъан вуго. Гьебмехалъ досдаги бицун буго ас жинда ккарабщинаб жо. Жив гьадин вукӀана, Сулайман-хӀажиясул мурид вукӀана, ШугӀайб-афандигун данделъана, гьадин истихар гьабуна, макьилъ мун вихьана, дохъе вачӀана. Цинги абун буго гьанже хабар кӀалалда рукӀадго, абун буго Белат къадияс, тӀехьалда бугинха, интисаб табарукалъе гури, сулук гьабизе къваригӀарав чи, сулук гьаби мурад бугев чияс ругел чагӀазда гъорлъан цӀикӀкӀун камилав, акмалав тӀалаб гьавин абун. Гьев акмалав чи щивин абун буго жакъа. Ибрагьим ХӀажияс абун буго ХӀиса ХӀасан устар вугин. Имаха жив истихъ ине белищин абун буго. Гьанже истихара гьаниб бачӀун бугелъунха абун Ибрагьим ХӀажияс, тӀагу жаваб гьабуничӀо, истихара гьаниб бачӀун бугелъунха. Гьанже ас мунажат гьавунила къаси сардилъ. Я БетӀергьан Аллагь, Сулейман ХӀажиясда чӀухӀун гуро къучравиги вачӀарав, Ибрагьим ХӀажиясда чӀухӀун гуро къахӀивиги инав вугев, тӀехьалда гьадин бугинха акмалав тӀалаб гьавингинха. Хадуса къоялъ цинги досда къо-мех лъикӀ гьабун къахӀи ун вуго. Цинги ХӀасан устарас дандчӀварав, цинги таважжугь гьабурого щвего ЛатӀифаги хӀалтӀун, гьебмехалъ добас гьордоги бан, хадуса къо дозул жамагӀаталъув гӀазаги гьабун, тӀадвуссун къулецӀми вачӀун вугилан абун, бицанила Гъази МухӀаммадасин абун бицун бан ГӀабдулкарим ХӀажияс. Дов къулецӀма, дов ХӀасан устарас, къуддиса хабар бачӀун Бейбулат къадиясухъеха, жиндихъе вачӀайилан дов херлъунги щукӀарулел. Дов къулецӀмаса чи гъан цӀар бициларо, довги цӀаларав чи вукӀун, чуда довги рекӀкӀизавун ун вуго къахӀи щвезаб. Иншаллагь. Дов инего нахъвуссун гьагъаб сапар гьагъадин арав чи УлугӀайиле ккараб махалъ. УлугӀаялда вукӀун Замир ГӀали мадрасаха. Гьадазулго лъай-хъвай ккун, ахиралда дозу пикруялда гьетӀанила. Гьадав цӀаларав чи. Оха, гьадав цӀаларав чи. Ил гьадинги вукӀун гьав, гьанже гӀажаиб жо, гьадаб цо цебе заманаялъ гьадал гӀалимзаби цо тасаввуфалдехун гьетӀараб бакӀалъул дозул баракат камунеб чӀвада, тасаввуфалда рукӀичӀеб бакӀала жакъаги доба жаниб доб халкъалъул цинги доздехун симпатия букӀиналъ гьав тасаввуфалдехун цо дагьаб мугъбай букӀула киса-кибего. Гьанже гъоб динги гьабсагӀат, гьанже дин абун гъоб пачасде мусул жо гурелъидалха вугев, дин, иман, ислам, ихсан гъоб лъабго жо цадахъ бусизе кколев. Гьелъ жакъа бусурбабаз гъоб цадахъ бусунгутӀиялъ количество цӀикӀкӀана, гьарулел жал гӀемерлъана, лъугьулеб жо дагьлъана. Оха. БатӀалъи тасаввуф гьатӀел мусун щиб кьелеб тасаввуф, шаригӀат, шаригӀат щиб кьелеб тасаввуф гьечӀони, тазкият, ихлас гьечӀонаниха. Цинги гъолъие хӀаракатаб Англиялъул колониялъ тушбабаз бахъан гъолъие. Гьалци мацӀал ратӀа гьаруна, ракьал гьаруна, хадуб дин байбихьана уже бикьизеха. Гьеб буго. Цинги Бейбулат къадиясул вас вукӀана ХӀамитин абун, лъаларин дова? Гьа, дида рагӀичӀо. ХӀамит ха, Дудаги лъалев вукӀана гури? Лъална, лъална жакъа чанги, сурдубар чанги асул чи. Дов Бейбулат къадияс гьадин гӀинги ккун, гӀодов лъун вугоха, азухъе ккелин, хамун къвакӀар гӀагвахъагилан. Гьав чи вукӀарав Сталинил рота охранал. Вагь. Ос бицулан жинда. Гьев чи, дида гьев чи лъаланха. Лъала, гьава, дида Бейбулат къадиясул вас вукӀин лъалев вукӀинчӀо. Вас ха, вагь. Нижер гьалбадил чи. Шурай вукӀана, вагь, лъала, лъала, лъала. Дида цинги гъо Бейбулат къадиясул вас вукӀана МухӀаммадин абун. Гъоха МухӀаммад дова заводала, Харгаби заводал вукӀарав, дов мацӀкӀалги заманха дуревунха. Заводал вукӀарав гъоха цинги МухӀаммад. Гьанже гъо МухӀаммад гъой ясги жуги гьавуреха, хӀабихъе рачӀараб махалъ дир исулец Пашат гъуяраб махалъ, вацас бицана, кӀведе вацас гьадин жив СагӀид ХӀусейниха, ясигин абидал къолги бан гӀуданила гъол, цинги жудер гьалбал вукӀанила мун. Исуца абуланила, цинги дуре нижеда пихъ жо бугеб бакӀ букӀинашха, дос СагӀид ХӀусейни хурисагун жо кункӀин, досулгин хӀалбацӀа бакӀинав. Машаллагь. Цинги умумузулго. Гьанже гъов ХӀамидха 46 сон гьадаб гӀурус ракьалда барав чи бацӀцӀадго кӀалъадулан къунцӀадила мацӀалъха. Гъов дида вихьун вуана, бацӀцӀадгоха. Гъов Абунаксиялъ цӀалулеб мехалъ къулецӀас чамил гьечӀищха? Гъос мавлидалде ахӀун вукӀана, гъов Арсен ХӀажиги вукӀана цадахъ. Гъов вачана, гъов гьавила Сталинил личный охранник вукӀанинги абун. Гъов гӀурус мацӀги бицулеб букӀана, доб мехалъ кӀудияв херав чияс, гьав гӀурусас гӀадин, ну, цо магӀарулас. Жибго гьаб 46 сон барав чи чияр ракьалда хӀаркамичӀо бицула. Ва гъосул вас вугин гьеб жо лъалев вугин, ХӀамид. ХӀамид гъосул вас вугин. ЦӀарги кӀучӀо муана. Гьанже гъов Халайлас МухӀаммад вугичӀищха, гъов долъихъе жо цӀаракӀунс МухӀаммад Рашид жо цӀаларав чи, гьав ХӀамид бицарав жо дияв жинцев. Ас гьав гьитӀинав чи школа цӀалулев учительлъун Халайлас МухӀаммад УхӀлис. Гьанже гьав лъун асул кӀал биххизабизейилан. Жо лъутанила каласла, жанив лъути лъутун цебе дунитӀи маги школада пич букӀулан, цӀулги букӀан, халатаб цӀул бакизейилан, паратаб ленада жуги чӀелъа. Гъов цӀулги бусун жо партиялде вахъан ас вачӀар Халайлас МухӀаммади бетӀерал бан ас вируби тавун вугох. Жив лъанил эбелалъухъе жинца халалес МухӀаммад чӀванинаб, эбелалъ абуни чӀвазе невца вуккуланиха, дуца чӀвай мекъи вугинав. Дица гъосул гъоб цӀар гъоси щвелъ гъо УхӀлиса, ГӀумар УхӀлиясул васасул вас вукӀунуха гъо халарилав. Васасул вас. Гъо ХӀафиз ХӀажиясул яцалъ гьасдаса кӀодияв вукӀун вуго, племянник гъа УхӀлиса ХӀафиз ХӀажи кколев вуго гьав ГӀумар УхӀлиясе хадув херлъараб мехалъ тӀаде ячарахъе залъавурав васха. Жиндаса 15 соналъ кӀудияв вукӀилан хъвалев УхӀлиса ХӀафиз ХӀажиясха, жиндир племянникха 15 соналъ кӀудияв вукӀанила. Гьав халарилавин абун цӀар гъоси кине цо УхӀлисаса цӀехана гьалмагъ вугос абуна, гъосул хъизан вукӀун вуго халар. Халар. О, хъизаналда гӀунтӀизабун лъавурав цӀар гьав халарилав. Гьанже ХӀафиз ХӀажиевха, ниж ва Махачкалги махасутӀама цӀалар васухъа, щиб чӀухӀи чӀватин дев. Машалла. Вас абулан, верейла хамун даул мугӀадалаталасан цӀунилан. Дица асда цӀехан цукъа щиб жо гӀаги авха ХӀафиз ХӀажиян. Абугила цо гӀалимчиясе цо гӀалимчи вукьунгутӀиха. ВукьунгутӀиха. ВукьунгутӀи дида гӀемерис гӀалимзабаз гьоркьоб кколеб батана, я дунявияб цӀар, яги финансал гьоркьор ккараб мах. Гуро, кӀиго гӀалимчиха цоцай вукьунгутӀа щибха вукӀинеха. Гьеб жо ХӀасан устарасул буржал хъвалел чӀищха, цо устарасул муридзабаз цоги харукьулали, цо устарас цоги аб киниланха. Гьеб шишай жакъа бекарабгуни дуда лъала тӀубар буруж валасан хъварах. Гьанже гъова гъозу гъоба бучӀи хъецобин абун росуха, гъоваги Ибрагьимул хъецин абун вукӀун вуго, гъогу шагьарфан хъецоб. Гьанже гъозул чагӀи лъугӀана. Гьанже росул чагӀи чӀо гъобгу муктел чагӀи руголха, муккулъ росдал кколеб букӀараб бакӀ буго, гьитӀинаб росу букӀун, гьанже гъозул чагӀи чӀо Ибрагьим дибирин абун вукӀун вуго, хъецозеги кӀудияв гӀалимчиха. ГӀакъаид лъалев вукӀун вуго, каламалъ кутакал лебалчи вукӀун вуго. Гьевги вуго ШугӀайб устарасул инсул заман вукӀарав чи. Гьенив хъецусаго вуго, гьеле гьев ХӀафиз ХӀажияс гъосул яс ячун йикӀун йиго, АхӀмад ХӀажияланги абун, ХӀафиз ХӀажи, УхӀлиса ХӀафиз ХӀажияс. Гьанисан гъо хӀукуматалъул чагӀаца кквеялда хӀинкъиги букӀун, эхевги тӀуран чӀугӀли гъомухъалда вахчун вукӀун вуго. Мехалъ къулецӀ чӀугӀли хадув чи ахиралда къулецӀ вукӀун вуго. Гъосул ясалъ гьарурал лъимал руго, ХӀафиз ХӀажияс МухӀаммад Расул буго, цоясда цӀар дида гъолъ лъала, цогидал лъаларо. Гъосул эменги вукӀун вуго ГӀусманинги, амма гъоги кӀудияв гӀалимчи, гӀарифунил чи ва ШугӀайб мурид вукӀияв вуго. Гъо эмен ГӀусман. ГӀусман лъил лъимал гъо? Гьав АхӀмад, Хъецус АхӀмад, Хъецус АхӀмадил эмен. Эмен. Вуго ГӀусман. ГӀусман. Гъов кӀиявго эменги васги ШугӀайб афандиясул муридзаби руго, гъов ГӀусман изну кьезе щварав чи вукӀанин абула. Баба, гьаниб хъвалев вичӀищха ХӀасан устарас? Гьанже ХӀафиз ХӀажияс щий ячара гъозул? ХӀафиз ХӀажияс ячана гъов ГӀусманил вас АхӀмадил яс. АхӀмадил яс. Ячун вукӀана ХӀафиз ХӀажияс. ХӀасан устарас щиб хъвалеб буго? ХӀасан устарас хъвалеб буго, ШугӀайб устарас абуланила, жиндир 10 чи вуго муридзабазулъ авараг якъзаталда вихьулев. Гьединан ругонаниги, гъозе изну кьезе жив нечола вугин абун. Хадув гъов гьамишалда босун хъвалеб буго ХӀасан устарас, гъов 10-язда гъорлъан цояв вукӀанила МахӀмуд афандияс бетӀералда таж лъурав чи, гъоси хвелалда цеве изну гьабунила ШугӀайб афандияс, гьав Ибрагьим ХӀажи вуго. Ибрагьим ХӀажи вуго, рахӀимагьуллагь. Ва МахӀмуд афандияс таж лъурав гъов вихьун вукӀунищ, яги хадинго, яги макъилъ жугьан якъзаталдалин абулеб буго. Авараг якъзаталда вихьуланила МахӀмуд афандияс тажги лъурин. Гъоздасан чи вукӀанин абулеб буго ГӀусман, Хъецус ГӀусманги 10-яздасан цоявха. Гьедин гӀарифазул чи вукӀанин вавгиха. Жеги ХӀасан устарас, Ибрагьим ХӀажияс хӀакъалъулъ хъвалеб ГӀализ МухӀаммадица. Дуцаги Макъалатул ХӀасаналда лъаларищ гъоб? ГӀализ МухӀаммадица хъвалеб буго, живила ХӀасан устарас жинца гьаранила халаталда чӀезе изну. ХӀасан устарас абунила, лъо цӀакъго захӀматал шартӀал рукӀула. Бищунго захӀматаб жо буго, гьениб батӀи-батӀиял жал загьирлъула, гьеб загьирлъараб жо бахчизе ккола, жаниб гъанкъизе ккола, гъоб жо къватӀиб загьир гьабичӀого те буго бищунго захӀматаб. Жиндирго ккараб бицанила, жив сирруялда муракъабиги малъун, ГӀабдурахӀман ХӀажиги хӀежалда ун тӀадвуссинчӀого, ШугӀайб афандисухъ ун вукӀана, хафиялдаги ихфагъиялдаги муракъаби малъизе, досухъе щвараб мехалъ дос таважжугьал гьаруна жиндие, жиндие гӀажаиб жал загьирлъана. Цинги жив къватӀиве гъо муракъаги малъун таважжугьалги гьарун къватӀиве унев чиясда жанив вачӀул Ибрагьим ХӀажи дандккана. Цинги Ибрагьим ХӀажиясда жинца бицана гъоб жаниб бахчизе кӀвечӀого жиндие загьирлъарал жал. Гьеб мехалъ Ибрагьим ХӀажияс абуна жинда гӀаршийюн, фаршийюн абун. Мун цинги тӀадегӀанаб макъамалда ва макъамалда вахин гьавун вугин абун. Гьеб мехалъ жинца гьикъанила гъосда. Гьанже гъодин абизе гъоб тӀахьазда хъванги букӀунелъулха, гьаб зикруялъул натижа гьаб буго, муракъабазул натижа гьаб буго, гьадинаб жо загьирлъула, гьадинаб макъамалда вахула. Гъоб тӀехьалдаса цӀалунищ гъосда лъараб, дуца бицараб жоялдасан, мун гьеб бакӀалда щун вукӀин. Гъо живго гьеб бакӀалда щварав чи вукӀаравищ гьеб дуда гьеб жо бицараб мехалъ Ибрагьим ХӀажи вукӀанин абунила ХӀасан устарас. Гъо Ибрагьим ХӀажиясул жеги бицила, гъо ХӀасан устарас, рахӀимагьуллагь, ЯгӀсубиясе изну гьабизе, истихара гьабизе гьасухъе ритӀун вукӀун вуго. Цинги гъосул гъов жиндирго ккараб жоги хъван буго гъос, Изну гьабизегиха, жододаго гъозда щибха лъалеб шаритӀун вугели. Кагъатги хъван, нуж гьаб кагъатги босун, Къочрас Ибрагьим ХӀажиясухъе зияраталъе гьаб кагъат гъосухъе кьен абун живго ЯгӀсубиеги витӀун вукӀун вуго. Цинги ИчӀил ГӀалил МухӀаммадги, Хъвачил МухӀаммадги гӀасрас лъабаго чи. Гьебмехалъ доб кагъатги босун рачӀун дос жиндие лъугьараб, жив аварагасул мажлис батанила, цинги ЩугӀайб гӀасрасда щвезегӀан мунги вукӀанила гьенив ХӀасан афандиясда абулаб буго. Шайихзаби данделъун рукӀанила жив вачӀараб мехалъ гъоз абунила гьав ЯгӀсубияс дузул габуралда накъшубандиязул къаладат дуца байлан абун жиндихъе кьунила, жинца банилин абун хъвалеб буго Ибрагьим ХӀажияс. Гьединаб жо загьирлъунила жинди, тагьажуд базе вахъарав чи, цинги гъодин гъозул мажлисалде кканила жив. Гьебмехалъ гъоз жинда амру гьабунила, гьав ЯгӀсубиясул габуралда накъшубандиязул къаладат байлан абун. Гьеб кагъат буго. ГӀасабги гӀемерал чи рукӀун гьудул. РукӀун, гьеб хамаша. ГӀилмалъул МухӀаммад ЯгӀсуби гьитӀинго гӀолохъанго ккун вачун вахъа, цо ГӀаса МухӀаммад СагӀидасул кӀалъиялда буцу данделъиялда. Дос гӀумру халас, дос гьекъун вукӀарани ХӀасан устарасда цӀикӀкӀун хъвалан дос тӀохьдулилан. Ох, досул гьечӀищха, чанго тӀехь буго досул. Цинги гьелъ дов гӀолохъанго ккун вачун гьелъ досулда щиб ккечӀилан. ГӀусман ХӀажияс бицунеб букӀана, дов ГьоцӀалъа ХӀажисул МухӀаммадил, рахӀимагьуллагь. Гъоре ЯгӀсубиясухъе щвезе арал чагӀи, ГӀариф устарги, Бакълъа кӀудияв чиги. Дербенталда. Гъора кӀалтӀа рукӀадго цо чи вихьун вугила азда. ГӀариф устарас абун бугила, гьадав цо цӀакъ сима лъикӀав чи вуго, жинца гьадав чиясдехун ракӀ битӀизабизехъан бугин абун бугила ГӀариф устарас. Гьебмехалъ абун бугила ракӀги битӀизабун бухӀ-бухӀ бачӀанин ракӀин абун. Дов чи гьанже щибниги гьазул хабар-калам букӀинчӀи, гьазда аскӀовеги вачӀун, цо гьадинаб тӀамачалъул кесекги кьун ун вугила нахъе. Адрес хъван батун бугила тӀад, Дербенталда. Рилълъун вугила гъоб адресалда рекъон, гьебмехалъ гъов ватун вугила, дов Зайнулла Шарифияс изну кьурав дов Баязидин абулев татарав гьанив вукӀарав, дов Кабардино-Балкаралдаги вукӀун гьанив гъов Таркилда вукӀун гӀалав. Шайихха. Дов ватун вугила, гьасулги гӀагарав чи Дербенталда туснахъ гьавун вукӀун, досухъ ваккизе вачӀарав чиха. Гьебмехалъ хабар-кӀал гьабураб мехалъ аз бицун буго гъодин ЯгӀсубиясухъ, гьанже гъов ракӀалдеги балагьанчӀин, ва шаб абун бугила, гӀолохъанчи вукӀун вугила гъов ЯгӀсуби, 50 арав чиха. 53 сон барав чи. ТӀокӀаб цинги гӀарабалъ кӀалъачӀого хадусеб нухалъ цинги тилмачлъи гьабизе гьаз перс мацӀ лъалев чи вукӀун, ХӀажис МухӀаммад вачун вукӀун вугила. РахӀимагьуллагь, ГьоцӀалъа. Гьеб жо цо ман ГӀусман ХӀажияс. Лъалеб букӀун буго, лъаланин абун гъос. Перс мацӀги, турк мацӀги лъаланин гъос. Гъозул перс мацӀалъулги тӀахьал рукӀанин гъос, гъоз цӀаланин гъос. То перс мацӀалъ рагӀула гьаб имам Барабанияс мактубатал тӀад хъвараб 10 томха. Гьеб жо дир гӀашикъаб жоха. ГӀемер жо буго имам Барабанияс мактубатал жаниха цо нилъее цо бакӀалги гьабги добги. АскӀосо перс мацӀ лъалев чи, турк мацӀ лъалев чи чӀезавун. Гъоб жибго гиха перс мацӀалъа таржама гьабичӀищха дов Мурадуллагь Къазанияс. Хасго тасаввуфалъ гӀемерал гъодинал хъварал жо. ХӀайбулла ХӀажиясул гьечӀищха, ХӀайбулла ХӀажица ГӀумар гӀандиги азузухъ вукӀун вугоха. Цинги гъос абуланила ГӀабдурахӀман ХӀажи, гъос абуланила ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавиясул тарбиялъулъ лъугьарма гъосул таважжугьалъ жиндие гъозул халваталъе цӀикӀкӀун асар гьабуинавха. Гъо жиндир ишкал кинаб эхетаб бакӀалда гъолъие жавабги кьун гъосинавха. Гъос абун бугила, гьоло мавлидищ букӀарайила, гьавра рукӀун руго гӀемер гъов, гьезул муридзабиха гьав, ХӀайбул ХӀажиясул муридзаби нургал чагӀи рукӀун, духъа кьабулезул шейхлъи гьавулеб мехалъ дос. Дов цебе. ГӀабдурахӀман ХӀажиги гъове гочо гъове меха. Мехалъ, жеги гьав тӀарикъаталъ лъугьина. ХӀасан устарас абулеб бугила, абу мицин ГӀусман ХӀажияс, гъол ва мавлидалдасан хадур цо рокъор жанир анин, батӀаго гъозул гъоба жанир ккараб хабар жинда лъаларил. КъватӀир рачӀараб мехалъ, гъора чагӀиги рукӀинчӀил, мехалъ абунил ХӀайбул ХӀажияс, цинги дун дур муридлъун гьавейин абун. Гъос абун бугила, сагулаги бихъун хъабарча ретӀине разилъулищ мун? Ва шайихилан вугев чи вукӀинаро кӀудияв, цагула хъабарча муридлъиха. Шайихлъиги тун муридлъи гьабизе кӀолищин абунгила. Вас абунгила корталда бахъизе кӀолареб кагъат жинди хӀажат гьечӀел. Корталда гӀадамалда нилъара бакӀалда цебе бахъизе кӀолареб кагъат жинди хӀажат гьечӀел абунгила вас. Ва мехалда вас абунгила, гьедин батанани мун дуе вачӀин абунгила, мочӀолъи вачӀай. Гьанже лъеца цо пауза гьабилаха, цинги цо кьуб, цо чай жуги гьекъезе лъун, гьеб мехалъ цо хадубехун цо сагӀат бахъичӀес вукӀулар гьанже ручал, 7 сон дибилъи гавун цо вахъа дезбечӀ. Оха, иншалла. 7 сон гьабичӀезбе. Нилъер.